Jottono lamsogo haino hai tiyari haduk koktwmao. Tinini puilani koktwmao chwng nailainai MDC borom gwnang Dhirendra Debbarmani kokno twiwi. Miyao koktwma thumnairokni bisingtwi MDC borom gwnang Dhirendra Debbarma samani chwng jottono nugwi mankha, lai thangnai 5 March, Robibaro boni khoroksa buphayung tei khoroksa bwtano samung sitra tangnairok bai belai khe uanama swngsa khe bujakmani tei MDC no silai bai koknairok hwnwi silai suljakmani. Abono twiwi thanao mamla rwimani yagulo phano a themrangrok romjakya kho. Haini bagwi borom gwnang MDC bo sakha, bwskang 48 ghonta ni bisingo no a themrang rokno romya hinkhe Unakoti district joto ADC elaka tongmani o road block khainai eba strike khainai hinwi borom gwnang MDC Dhirendra Debbarma koktwma thumnai rokni bisingtwi sahorkha. Norok video ni bisingtwi nugwi no mankha. Jodio 48 ghonta ni bisingwi i asamino jodi borok romya hinkha khe ang publicly, ang public representative, publicly ang protest khainai. Sara Unakoti district joto ADC elaka tongmani lama kongma odijisto kalni bagwi jephru jesuk ani somadhan manya sak ang abo strike dakhuknai ebong joto elakani lukurokno twiwi ang abono pora protest khainai ebong ang lama nokhorwi protest khainai. Phaidi hinkhe chwng tabok haino hai kok salai phinai bubagrani bagwi. Chwng nugwi mankha montri okra borom gwnang Doctor Manik Saha press meet o samani Greater Tipraland borok gosei manya, norok mangpili nai naidi. তবে greater Tipraland কি প্রায়োরিটি পাচ্ছে? না, গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড আমরা কোনো অবস্থায় সমর্থন করি না। বাকি এমএলএরা কবে? A kokno twiwi khoroksa Doctor K Chakraborty mungwi Twitter ni bisingtwi Bubagra Pradyut no tag khlaiwi sakha, Bubagra ni slai Doctor Manik Saha ni kok nangkugo, tamni hinkhe bo wngkha kwbangkuk lukurok bai chongjak khoroksa borom gwnang montri okra. Tei bo sakha Bubagra no Greater Tipraland ni mungwi Tripura haste no tabak di, phiya ADC ni power bang rwna le demand khlai mano hwnwi. Hakhe haino hai a kokno twiwi Bubagra Pradyut o kokno phirok kha, borom gwnang montri okra ni kokno borom rwui no gosejago, phiya minorities borok tongwi tongnairokni kok eba sanmungrokbo siring siring khe bathagwi paiglak. Abono India bai Islamic Bangladesh ni pherlaimung nukjago hwnwi Bubagra sakha. Phaidi hinkhe chwng tabok kok salai phinai kwtal MLA borom gwnang Biswajit Koloi ni bagwi. Bo tini GB sakham nogo sak deranairokno thangwi naikha. Kok khe hai, miya Takarjala constituency ni wngwi juda juda village committee ni lukurok Khumulwngni motor stand o bijai misil khlaimani. A bijai misil ni phirok thani o driver Mongol Debbarma mungwi khoroksa malkhung mothornai bini deramung bai Champaknagar ni 30 jon lukurok dukho mankha. Phaidi hinkhe chwng tabok salai phinai 10,323 jon teachers rokni bagwi. Kwbangma lukurokno uansugwi tongbaina Bubagra Chongmari o vote nana bagwi se 10,323 jon rokni bagwi kok sao hwnwi. Abono Bubagra miya bini Facebook live ni bisingtwi srai srai khaikha. Chongmari paimani yagulo bo Bubagra 10,323 jon rokni bagwi choba khlaino thangnai tei constitutional solution ni dialogue o bo a kok rokno tisanai hwnwi bo sakha. बहुत दुख लगा आपका सुन के कि आपका हस्बैंड अब नहीं है और आपके पास एक छोटी सी बेटी है। मैं आपको गारंटी करके बोलना चाहता हूँ कि जब हम बात करेंगे तो आपका इशू भी 100% उठाएंगे और one time solution का आपका भी, one time settlement का आपका भी मैं बात करूँगा। आपने 10,323 टीचर्स ने बहुत कष्ट उठाया है, मैं जानता हूँ, और मैं आपका बात उस डायलॉग में भी उठाऊंगा और जो बात कोर्ट में चलेगा उसको भी मैं उठाऊंगा। आप चिंता मत कीजिए, इलेक्शन खत्म हो गया, इसके ये मतलब नहीं है कि 10,323 टीचर को नौकरी होगा। मैं आपका फाइट, आपका जो, आपके संग जो गलती काम हुआ है, आपके संग गलत काम हुआ है, उसके लिए मैं इशू उठाते रहूँगा और जो डायलॉग होगा उसमें भी मैं ये बात उठाऊँगा, राइटिंग में उठाऊँगा। Tinini bagwi aswkno, norok abo hai khe kwtal kwtal update manwi tongna bagwi Tiyari Haduk bai kwrwngwi tongdi. Je naiwi subscribe khaiya tongnairokbo subscribe khaina ta pokdi. Norokni chao chaya oro comment khlaiwi sadi, like khaidi, share khaidi. Hambai.